Manipurda irang sagatuna tokhaiba territory ama demand tawbagi mathakta India ge apunba saktam thugaina ba hotnabagi maralda Kuki Lalhoulup amagi Luchingba Seiminlun Gangte ngarang NIA gi timma mana Phagatkhre hiramasi gi matangda NIA na thadorok pacherola mana hai Churachandpur gi Phaichalum Jo Munta Khuldagi Seiminthang haugipna Myanmar amsung Bangladesh ta leiba terror outfit amagi Luchingba singim Makada Manipur irang thokhanduna India gi mathakta Lalhoulup haibagi maralda chahi asigi July gi tang 15 suo motor case ama lokhathi suo motor case aduga marilena National Investigation Agency NIA na tatharakpa investigation gi saruk amo oina ngarang ayuk Churachandpur district dagi Seiminlun Gangte asi Phagatkhre bani pharaba miyoi asi ngarang Imphal gi Birtikan International Airport dagi New Delhi da puduna ngasi court ta puthok matung makhataba investigation chathara Hairi. Myanmar amasung Bangladesh ta west ba Lalhoulup khara na India da operate tori ba Lalhoulup khara ge Luchingba singa lautuna duna Manipur da Kanglup ki irang thohan na ba sinbani masida sunatana government of India gi mathakta nakoina na Lalhouduna India bu thugaina bu hotnari thaurang asi mai pakna pangthokpa ngumna ba North East region da active oina leiriba Lalhoulup amadi mapa lebak ki Lalhoulup singda outsource Tauduna Makoigi funding Makada Nongmai Maru Amadi Atai terrorist ki Tabak Chathabada Mathauta Potlam Sing Laisin Manipur da House Tok Liba Irang Asida Jamuna Mateng Pangi Haina Terrorist na Makatarakle